Hola, ¿cómo están? Bueno, les voy a enseñar a personalizar los temas de sonido en Hieshua. Página 3. Muy lento mi celular. Duolingo, notas, ver, 10, 5 sin leer de Instagram, 10 o más. Bueno, no se mete a Hieshua. Para realizar acciones. 95, 90, Le voy a bajar 85, la velocidad. 80, 75, 70, 65, 60. Para realizar acción, atrás. Atrás. Configuración de sonido y vibración. Desplazarse hacia arriba. Configuración, sonido, volumen de temas de sonido tema. Personalizar el tema de sonido tema. Ahí uno le da Tema. acá. Entonces lo que uno tiene que hacer, Teclado focus. digamos, Teclado focus. este de teclado. Start sonidos. B. Aumenta y reduce. Alerta, roto, volver a start, alerta OG, aumenta. Mejor le voy a quitar la voz. Acuérdense que este es el teclado. Pero se lo voy a cambiar. Yo no creo que ese sea un buen sonido para teclado. Este es un buen sonido. Ahí yo le personalizo el teclado. Son las 4 de la tarde, con 55 minutos. También, si quiero personalizar el tema del sonido con sonidos que yo tenga allí, Fuera de foco, teclado 1. entonces uno lo que hace es Start sonidos, tema. Start sonido, volver al nivel ante, al rotor G, volver a start, cancelar. Predeterminado. Atrás. Inicio. Enfocable effect. Atrás. Configuración de sonido y desplazar. Sonido. Volumen de temas de. Personalizar el tema de sonido tema. Tema. Salir. Tema. Importar. En importar, pues uno le importa todos los sonidos que quiere y todo. Menú de bordes y modo de. Seleccionable foco 1 A. Enfocar. Bueno, y una vez que yo les enseñé a personalizar, también les voy a enseñar a enviar los temas de sonido y compartirlos a Hieshua como tal. Atrás. Configuración de sonido y vibración. Temas de sonido. Personalizar el tema. Administrar temas de sonido. Acá uno le da. Administrar temas de sonido. Administrar temas de sonido. Crear. Crear. ANR. ARA. EFA. LL. Mix. KJ. Anazar. Multi. Window. Apple. Advance. Temas. Bueno sonido. Lecteur. Ahora tu sonido y real inteligencia artificial. Multipalabra. Son. Y comas. AA2, AA3, AAA, accesibilidad acuática tema, acuática tema, audio magos, bastón digital supernova con voz de Nicole. Boulevard, caja registrado, David Olvera Romero tema de teclado PC. Duolingo Sounds, criado, el mejor tema. Facendina criado por Daniel Dutra. Feliz Navidad. Feliz Navidad 2023. Feliz Navidad jojojojojo SPK. Feliz Navidad les desea Fred Lazo. Gota de agua do Jordao criado pelo Orayonil TTS do grupo accesibilidad de Android todo tempo. Digamos este. Gota de agua do Jordao criado pelo Orayonil TTS do. Y si digamos alguien dice, por favor me comparta el tema de sonido de gota de agua, entonces uno lo que hace es venir para acá, administrar
pulsación larga en el sonido que le dijeron. Y hay Renombrar. 3 opciones, no, 4. Renombrar, Compartir. compartir, Enviar. enviar, Eliminar. eliminar. Entonces, Enviar. uno le da en enviar para enviarlo a la app que le dijeron que lo enviara. Compartir. Compartir para compartirlo a Hieshbo como tal. Atrás. Atrás. Configuración de sonido y vibración. Desplazarse hacia arriba. 10, email, configuración general. Configuración de sonido y vibración. Configuración de acciones. Configuración de notificaciones. Abrir, detener grabación. Abrir configuración de accesibilidad. Detener grabación. Bueno, eso fue todo. Suscríbanse y denle like. Chao.